Nyamata uyu mukumuonayu anaomberedwa ali ndi girlfriend wake kamba kofuna kuthandiza mzimayi yemwe ankapemphesa thandizo mbali mwa msewu wina kwawoko. Komano ndi chani chinachititsa mnyamata amene yuyu kuomberedwa kumachita kuti ankafuna kuthandiza mzimayiyu? Mnyamata amene yuyu ndi ndani? Nanga oomberawa nawo anali ndani? Moyo wawo wa tsiku ndi tsiku palero umawayendera bwanji? Ndine Dini Studios khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira osayiwala kutsatsisa malonda anu aja ndife a Dini Studios tiwadziwisa Amalawi zomwe inu mukugulisazo. Musayiwale malonda athu sagulisira kumpanda, tilankhuleni ife kuti mumve zambiri mmene timapangira. Adamu ndiye dzina lake ochokera ku Alabama ku United States of America. Adamu asanafike poomberedwa chonchi poyambapo nayenso anabadwa zabwinobwino monga muja momwe mwana aliyense abadwera nkumakula ndipo atafika pa msinkhu otetera anazipezera nthiti yake moyo wake nkumapitilira. Izizi zidayamba pomwe Adamu ndi girlfriend wake Casey mwachizolowezi amakonda ma road trip ndipo ananyamuka kuti akaone kumalo ena ake kwawoko. Pomwe ali munjira anamudutsa mzimayi wina yemwe amayesa kuyimisa galimoto lawolo. Mwachizolowezi Adamu anamuza Casey kuti abwerere mbuyo ndipo amufunse mzimayiyo kuti vuto linali chani. Atabwerera mzimayi uja anawafunsa achina Adamuwa ngati anali ndi majampa oti amujampise galimoto yake, ndipo Adamu anavomera. Kenako anayamba kumutsatira mzimayi uja poyenda anowa pansi kumapita komwe amalozera kuti galimoto yawoyo ayimikako. Koma Adamu asananyamuke kumapita kumatsatira mzimayi uja, moseka analowa mgalimoto yake uko akumuza girlfriend wakeyo kuti waona ase umu ndi momwe anthu amaberedwera nthawi zina. Nkumaseka uku iye akutenga mfuti yake nkumayika mu trousamu. Anayenda pang'ono ndi mzimayi uja ndipo anaona galimoto kusogolo kwawo, ndipo mzimayi uja anati galimoto yakeyo ndi imeneyoyo, ndipo Adamu ndi girlfriend wake uja anayamba kumuthandiza mzimayiyo koma palibe chinkatheka. Apa Casey anawayimbira bambo ake chifukwa bambo akewo anali mekaniki, ndipo iwo anamutumizira link pa YouTube kuti aonere kwinako azipanga, koma still palibe chimatheka. Ukuku mzimayi uja anatangoyima popanda olo kuthandizira mwini galimoto. Kenako Casey ataona kuti zinthu zikukanikabe anamufunsa mzimayi uja kuti mwina ngati pali njira ina yomwe akhoza kumuthandizira. Koma zodabwisa mzimayi uja anawauza kuti akweze manja mmamba, hands up, ndipo asiye china chilichonse pansi. Uku akuwauza kuti azilowera kutchire. Kenako anatenga foni ya Casey ndipo kuyamba kumufunsa password. Apa Casey anapereka password uku Adamu akumuuza mzimayiyo kuti atenge china chilichonse chomwe ali nacho koma awasiye akhale ndi moyo. Eti koma kenako mzimayi uja anasisa mfuti yake pansi ndi kuwauza kuti amangocheza. Apa Adamu anapeza mwayi ndi kutulusa mfuti yake ija uku akumuuza mzimayi uja kuti asiye mfuti yake nayonso manja mng'amba ngati za mfilimu tuzenizeni. Ndiye kamba kuti mzimayi uja samayembekezera kuti Adamu ali ndi mfuti. Awiriwa anali ndi mantha pa wina ndi nzake, ndipo kenako Casey anangomva kuomba kwa mfuti wina kuombera nzake winanso. Adamu anagwa pansi uku akumuuza Casey kuti ndaomberedwa. Kenako anayamba kumufunsa mzimayi uja kuti nchifukwa chani anapanga zimene zizi pomwe iwowo amangofuna kumuthandiza. Iye anayankha kuti tinali ndi njala timangofuna chakudya. Apa Casey ndipo omwe anaziwa kuti mzimayiyo sanali yekha, anthuwa alipo ambiri. Mzimayi uja anapereka foni kwa mwini wake Casey uku akumufunsa ngati akhoza kuthawa, ndipo iyeyo anavomera uku akuimbira emergency help. Ndiye mzimayi uja anakanika kuti athawe popeza nayenso ataomberedwa pamwendo. Kenako anayamba kukuwa kuti Kristo ndithandize. Mzake uja anangotuluka mu nkhalango muja koma sanayandikire pomwe zimachitikira zimene zizi. After 30 minutes ambulance inabwera koma anali atachedwa chifukwa Adamu anali atamwalira. Chisoni ndi chifundo chake ndi chomwe chinamuphesa. Mzimayi uja pamodzi ndi mzake uja anamangidwa ndipo mzimayi uja anapatsidwa chilango chokakhala ku ndende kwa zaka 35. Koma ngakhala anapatsidwa chilango, moyo wa munthu osalakwa unapita choncho opanda kubwereza kamba kachifundo. Ndine Dini Studios nathokoza kwambiri kamba koonera nkhani. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani. Ndipo pamapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.